Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n lǧemɛa, 22 novembre 2024. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ akka yid-wen tagnit akini, anda ad d-nawi kra ɣef tilɣuɣa, kra ɣef la météo, akked kra isallen nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Akka tettwalim, c'est une nouvelle formule de diffusion i nxeddem, anda wid yettabaɛen s mobile ad ɣ-id-walin d acu, les mises en forme-nni s les images de net, tidak-nni mazal ur nessaweḍ ara ɣur-sent, nettheggi ad tent-id-nxeddem ar zdat. Donc, tura, akka ur d-nettak kan l'information, ad teslem l'essentiel de l'information, umbeɛd ad nxeddem tidwilin, anda ad ilint des images, anda ad nuɣal le système n zik, mais la diffusion du direct, nebɣa ad t-id-nseyyi, même c'est une recommandation n YouTube, nnan-d ticki ara txeddmeḍ direct, xdem-it akkagi, axaṭer aṭas n wid yettabaɛen leqdic-nneɣ s ttawil n mobile. Donc, s ttawil n mobile, ur iwulem ara la diffusion-nni en portrait, ɣef wayakini nenna-yas ad nseyyi akkagi. Ad nuɣal ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Tamezwarut, ad d-nesmekti kan tarbaɛt n la JSK, akkagi tura tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet contre CRB deg wass wis 9, tilɣuɣa, wis sin contre Lbeyyeḍ, imi ur tetturar ara diɣenni, akkagi, la iḍelli, la ass-a, la azekka. Donc, c'est un match reporté. Donc, snat temliliyin n leɛḍil ara tesɛu la JSK. D acu kan, turar iḍelli, ad smektiɣ belli turar un match amical, nettat akked Paradou, dakini di l'annexe n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, din i yuraren di l'annexe, mačči deg unnar akya Ḥusin Ayt Ḥmed, axaṭer dinna ttheggin ad ṣellḥen cwiya le terrain-nni, mbeɛd imi terbeḥ u telɛeb terbaɛt taɣelnawt deg-s akked la JSK diɣenni. Donc, ilaq ad bedden ɣur-s ciṭuḥ wakal-nni akked diɣenni le gazon-nni naturel. Ɣef wayakini, uraren Paradou akked JSK, uraren deg unnar annexe, amɛiwen neɣ ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, dinna i yuraren iḍelli. Xedmen yiwen yiswi ɣer wayeḍ. C'est un score décevant pour la JSK, xaṭer deg unnar-is. Enfin, di Tizi Uzzu, mais tura, d acu ad d-nini, texdem match nul contre le Paradou, i terbeḥ deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac. Lmeɛna-s, la conclusion, elle est vite tirée, akka qqaren, d akken belli d Paradou i amélioran iman-is, la JSK mazal-itt mu taméliorer ara, teqqel cwiya imahat ar deffir par rapport ar temlilit anda i d-terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, ayernu mačči d akini di Lezzayer tamaneɣt. Donc, voilà, match amical, texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, d iswi i d-yewwi Ouattara di dqiqa tis 83. Wagi d asmekti kan, bac ad d-uɣaleɣ ɣer tilɣuɣa ass-akini, ass wis 10, anda tella-d yiwet temlilit, d timlilit gar Lmuludya n Wehran akked l'USM Xencla, i ifuken d amɛadal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ-akini. Donc, ulac ar ulac gar Lmuludya n Wehran akked l'USM Xencla. Iḍelli, CSC terbeḥ terbaɛt n l'USMA. Donc, terbeḥ CSC deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n l'USMA. Ma d Lmuludya n Lezzayer, texṣer tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n CRB, wakken yella-d Donc, yella-d sdiḍ-nni i d-yella. Donc, voilà, amek timliliyin i d-yellan deg wass wis 10 n tilɣuɣa. Ass wis 10, anda mazal azekka, normalement, ad d-tili temlilit n Weqbu akked Sṭif deg unnar n l'unité maghrébine di Bgayet. Imahat l'Olympique n Weqbu tezmer ad terbeḥ, ma turar akken turar tikkelt iɛeddan contre Lmuludya Wehran, tezmer vraiment, imahat ad terbeḥ timlilit akini. Axaṭer nwala amek i tturaren terbaɛt n Weqbu, sɛan nutni, sɛan un fond de jeu, ttemsefhamen yimyuraren-nsen, donc zemren ad rebḥen. Yernu deg unnar-nsen, donc ulac lehḍra. Ad d-tili temlilit n Cclef akked Magra, akked iɣenni Mustɣanem, l'USM Mustɣanem akked la JS Ṣawra. Tikini ad d-ilint azekka. Ma d ass-agi, akka wen-nniɣ, Lmuludya Wehran akked l'USM Xencla mfaraqen s umɛadal ulac ɣer ulac. Ayakini tura yessaweḍ le classement provisoire, classement provisoire, d tarbaɛt n CSC yellan ɣef tqacuct n tilɣuɣa s 18 tneqqiḍin, turar 10 temliliyin, tettabaɛ-itt-id l'USMA s 16 tneqqiḍin, mazal tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Lmuludya n Lezzayer s 16 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, umbeɛd d Lmuludya n Wehran, surfet-iyi, ad vérifiyeɣ mliḥ dakini, Lmuludya n Wehran, nettat attan deg umkan wis rebɛa, Muludya n Wehran deg umkan wis rebɛa s 15 tneqqiḍin, d acu turar 10 temliliyin. Donc, ur tesɛi ara pas de match en retard. L'Olympique n Weqbu, nettat ara yuraren azekka timlilit-ines tis 10, nettat tesɛa 14 tneqqiḍin, donc, turar tesɛa temliliyin, azekka d timlilit tis 10. JSK attan deg umkan wis setta. Deg umkan wis setta s 13 tneqqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, mazal ur turar ara, la neuvième journée akked la 10e journée. Donc, voilà, JSK, CRB JSK akked JSK akked Lbeyyeḍ. D tikini i snat temliliyin i yettrajun tarbaɛt n la JSK. Ma bɣam kan wen-id-fkeɣ diɣenni d acu n temliliyin i d-mazal ar zdat n la JSK, melmi ɛeddant tikini CRB JSK, JSK Lbeyyeḍ, umbeɛd teddunt temliliyin nniḍen, ad d-terzu Magra ar dakini ɣer Tizi Wezzu, ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, normalement. Umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Sṭif. D yiwet temlilit ad teṣɛeb cwiya. Ad terzu ɣer Sṭif, la JSK ad terzu ɣer Sṭif. Umbeɛd ad d-terzu Mustɣanem ar dakini. D ass wis 14 ad d-terzu Mustɣanem ar dakini. Ass wis 15 ad terzu la JSK ɣer Cclef. Donc, voilà, d acu i yettrajun la JSK deg uḥric akini amezwaru, deg uḥric amezwaru tilɣuɣa useggas akini 2024, 2025. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini, la JSK texdem, pour le moment, ma xedmen kan le bilan, d acu i texdem akkit, surfet-iyi. Donc, tesɛa 13, la JSK tesɛa 13 tneqqiḍin, donc, turar tmanya temliliyin, terbeḥ rebɛa temliliyin, ḥaca rebɛa temliliyin i terbeḥ la JSK, hein. Texdem un match nul, u texser tlata temliliyin. Tlata temliliyin i texser la JSK. Ma bɣam ad d-nesmekti anta timliliyin i texser. Texser dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Muludya n Lezzayer. texṣer zdat n CSC tlata yiswiyen ɣer sin, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, umbeɛd txeṣṣer-d di Wehran sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Muludya n Wehran. Voilà. D acu kan, terbeḥ timliliyin, d acu n temliliyin terbeḥ? Terbeḥ timlilit contre Aqbu, sin yiswiyen ɣer yiwen, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Terbeḥ zdat Lpak dihina di Lezzayer, tlata yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ zdat Xancla, yiwen yiswi ɣer ulac, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Terbeḥ timlilit taneggarut i terbeḥ, terbeḥ-itt contre l'US Biskra, di Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac. Texdem match nul dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, donc ulac ar ulac gar-as akked l'USMA. Voilà le topo général n la JSK. Fkiɣ-awen-id akkit lḥala n la JSK. D acu lḥala n la JSK? Tesɛa imahat aɣbel ameqqran s les gardiens de but, c'est vrai, sɛan Ḥadid akked Ben Rabaḥ, tturaren, xeddmen lmeǧhud-nsen. Dɣa Ḥadid atan ça va, yeṭṭef deg mi yebda yetturar, ulac ur s-id-wwin ara les buts. C'est bon, yezmer ad ikemmel akkagi, ncallah, daymen ad yettaẓ ar zdat. Sɛiɣ aɣbel, mazal yella ccek yettabaɛen ɣef usleɣmay Ben Chixa, aṭas i t-yettkritikin, qqaren-ak, d'ailleurs, même la page Facebook n la JSK, ad tafem les critiques-agi, mačči d nekk i tent-id-yewwin, mačči sɣur-i, c'est des critiques, la méthode-ines, la tactique-ines, trop défensive. Même dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, alors que ilaq, les fans n la JSK ṭalaben bac akkenni ad yuxem, ad ixdem lmeǧhud-is bac ad irbeḥ. Donc, ad ixdem, ad yefk une priorité i l'attaque. Ɛla ḥsab akka i t-id-qqaren. Donc, aṭas n wid i t-id-yettkritikин ɣef wayakini, ssawḍen même llan wid i yeṭṭalaben, nnan-ak ur iwulem ara, imahat tarbaɛt n la JSK, amer ad iruḥ i axir, llan wid i d-yeqqaren akka, wiyiḍ qqaren-ak non, ilaq-as lweqt, quand même, c'est un grand entraîneur, ilaq ad t-ǧǧen ad yexdem, ciṭuḥ ciṭuḥ, ad iqeɛɛed mliḥ la JSK, surtout yetteddu-d lmercato hivernal, anda lbiɛ u cra n yimyuraren ad d-yaweḍ di ccetwa-yakini, imahat ad d-awin kra n yimyuraren lɛali. Dɣa mi d-newwi ɣef le gardien de but, deg mi yerreẓ neɣ deg mi yesɛa aɣbel deg uqejjir-is Gaya Merbeḥ, donc la JSK ilaq-as, c'est vrai, ilaq-as un autre gardien, au moins, au moins ad yili de réserve akkagi, xaṭer en cas ad yesɛu un bobo, bɛid ccer, ɛla kulli ḥal, Ḥadid neɣ Ben Rabaḥ, ad tuɣal la JSK tesɛa un seul gardien. C'est un peu problématique, donc ilaq ad recruter un gardien, balak di, amek i s-qqaren, di ccetwa-yakini, ad d-awin un autre gardien de secours, au moins de secours. Ass-nni Ḥadid yetturar mliḥ d lɛali, ad yeqqim de secours lweqt ideg ad rjun, imahat Gaya Merbeḥ, imahat ad d-yuɣal, imahat sya ar janvier ad d-yuɣal, axaṭer nwala les photos, yekkes les béquilles, yebda yettazzal f uqejjir-is, yettuxxam, donc ad yili yeḥla, bien sûr, d lɛali, d acu i tebɣiḍ, yella yiwen lemtel ur t-id-qqareɣ ara akka. Yesɛa lmeɛna, mais ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ, bac ur jerrḥeɣ ara kra n leɛbad. Voilà. Donc, c'est l'essentiel. Donc, ad d-awin, imahat, bla ccek ad d-awin un gardien, wakini, je pense, ilaq ad t-id-awin, xas ad d-yuɣal Gaya Merbeḥ, ilaq ad t-id-awin, xaṭer on sait jamais diɣenni, ad yesɛu un bobo ḥedd les gardiens ki tesɛa la JSK, Il faut toujours un autre gardien confirmé ara d-awin. Wa ad d-awin diɣenni, aṭas n wid i iheddren ɣef un attaquant, un vrai attaquant, xas yella Berkan, u diɣenni yella Leḥlu Axrib, quand même, c'est un très bon joueur, xas ulamma Ben Chixa waqil ur s-yeɛǧib ara mliḥ. Donc, d ara d-iniɣ kan ɣef temsalt-akini, la JSK, ɣer wanda tessaweḍ. Bɣiɣ ad xedmeɣ le direct-akini, bac ad d-nefk un point de situation, ad nehder ɣef wayakini. Azul wid i d-ikecmen dihina, Rafiq, azul, azul Meṣṭafa, wid i d-ikecmen yid-neɣ dihina, tanemmirt-nwen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad nuɣal ɣer wayen nniḍen, nuɣal ɣer la météo. Lḥemdullah, atan yewwet-d ugeffur dakini i Tizi Wezzu, yewwet-d ugeffur, mačči aṭas. D asmi ncu, yessared cwiya iberdan, yessared yeɛni kra n tkeryas, gar-asent tin-inu, yuli fell-as uɣebbar aṭas, donc yessared-itent ciṭuḥ. C'est bien, ncallah ad ikemmel ad yewwet akkagi. Normalement tura akka ciṭuḥ ad yeḥbes. Yewwet ayen yewwten, axaṭer ssrabes n tegnawt nnan-d belli imahat sya ar azekka ṣṣbeḥ ad d-yuɣal un peu tagnawt, ad teddigaji cwiya. Lweqt ihi anda nniḍen d adfel i yellan, d adfel i yetturaren. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ayen nniḍen, bien sûr, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ l'essentiel akka, l'information. Ad nuɣal azekka avec un peu plus de détails ɣef tilɣuɣa, imi ara d-ilint temliliyin akini, donc la 10e journée. Azekka ad d-ili Aqbu akked Sṭif, ad ten-netbeɛ mliḥ match akini, bla ccek ad d-iɛeddi di tiliẓri. Ad nwali Ccluf akked Magra, l'US Mustɣanem akked la JS Ṣawra. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ar tufat, neɣ arajit ad waliɣ une dernière fois balak la page n la JSK ma yeffeɣ-d kra, xaṭer tiswiɛin n la JSK ttɣiman dqiqat tineggura, arma d 9 akkenni, ttaken-d kra isallen. Apparemment xaṭi, deg yiḍelli ulac acu i d-yeffɣen d ajdid sɣur la JSK. L'équipe réserve, akken teẓram, terbeḥ timlilit-ines, nettat akked Lbeyyeḍ, donc yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Malki di dqiqa tis 35. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat. Surfet-iyi kan, une précision n terbaɛt n Uqbu ara yuraren azekka contre Sṭif, ilmend n wass wis 10 tilɣuɣa, ad d-tili deg unnar l'unité maghrébine di Bgayet, ɣef 3 n tmeddit, ɣef 3 n tmeddit ara d-tili, donc wi bɣan ad iruḥ ad d-iwali lmatch akini d lɛali. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.